الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, inshallah, apartir zordi, avek sa bann kelke semenn ki pe vini devan nou la, nou pou aprann konsernan seki nou apel nawaqid al-iman. Nawaqid al-iman, ki vedir? Savedir bann kiksoz ki fer enn dimoun, bann aksion, ouswa bann parol, ouswa bann konviksion, savedir bann krwayans ki fer enn dimoun sorti andeor Lislam net totalman. Donk, kom introdiksion, nou trouv zordi kan nou get enn tipe sitiasion mousalman dan lemond, nou kone ki halat li ete, enn. Deziem, nou pou trouv kot bann mousalman, an zeneral, zot kit din. Savedir, zot pa, nou pran par exanp, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba, zot, kiksoz ki ti pli priorite ki ena dan zot lavi, se din. E zot aksepte pou sakrifie tou pou sa din la al delavan. E samem, sa sakrifis ki bann sahaba radiyallahu anhum finn fer, samem, kouma dir, zordi nou, nou pe rekolte nou. Sa bann konesans ki zot finn fer, ki zot finn propaze, et cetera. Me letan nou get nou aster, kan si enn dimoun li poz limem kestion, din, ki ete dan so lavi? Eski li enn priorite? Eski li deziem priorite? Ouswa li trwaziem priorite, et cetera? Nou trouv ki laplipar bann dimoun, li pa enn zafer inportan. Pou li, kouma dir, li pa enn bel vi. Li rat enn namaz, pou li pa enn bel vi, li pa enn bel zafer pou dir. Kouma dir, parey kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, hadis raporte par Bukhari, li dir, enn moukmin, savedir pou li, din la, se inportan. Kan li finn fer enn pese. Personn pa dir enn gran pese la. Savedir, kan li finn fer enn pese, pou li, kouma dir, enn montagn pe tom lor so latet. Li dir, kan a enn fasik, savedir enn peser, li abitie fer pese, li dir pou li, so pese, li parey kouma dir enn mous finn poz lor so lene. Li fer zis koumsa, mous la, li ale. Savedir, nou trouv toulede, zot fer mem pese. Me selman, ki diferans ki ena ant enn moukmin avek enn fasik, se ki moukmin la, sa konsiderasion ki li ena pou sa pese la, se enn frayer pou li, kouma dir enn montagn pe tom lor li. Me tandi sa fasik la, pou li, enn zafer nanye ditou. Donk, azordi zour, ki ena arive zordi zour, enn gran problem ki nou pe gagne, se ki dimoun finn banaliz li. Savedir, li finn pran li, pa enn bel zafer sa. Li rat enn, pou li, kouma dir, li enn part-time Muslim. Savedir, li gagn ti letan, li fer so ti namaz, li gagn ti letan, li al jouma. Zordi, li pa gagn letan fer namaz, me li pa kas latet, swa li pou ranplas li, ouswa li pe panse li, savedir sa enn de namaz la kapav sov li depi lanfer. Sa enn. Letan nou get dan Koran aster, Allah Taala dir, "قليلا ما يؤمنون." Allah Taala dir koumsa, bien tigit parmi zot ki ena iman. Bien tigit parmi zot ki ena iman. Allah Taala ki dir sa. Nou gagn sa dan soura 2, ayat 88. E kan nou get listwar bann anbiya, bann profet, nou trouv sa ayat Koran la, li reflekte exakteman kouma Allah subhanahu wa taala finn dir. E ofet, enn prinsip dan listwar, se ki kan nou get o fil dezane, touletan, se zis tigit dimoun ki finn amenn iman. Lexanp, nou get, par exanp, dan lepok Nouh alayhis salam. Nouh alayhis salam, li ti ena enn ti pep dan so lepok. Bann dimoun ki finn rant avek li dan bato, se zis bann la ki ti ena iman. Malgre sa, Allah Taala finn nway sa pep la net. E Allah Taala dir dan soura Saffat, "وجعلنا ذريته هم الباقين." Allah Taala dir koumsa, nou finn fer zis Nouh alayhis salam so zenerasion ki finn kontign peple lor later. Savedir nou tou ki la, nou ena nou gran dada, premie dada, Adam alayhis salam, enn profet, e nou tou ki la, savedir ki swa so moukmin, so kafir, et cetera, nou ena, nou tou nou sorti depi enn sel profet ankor, deziem profet. Nouh alayhis salam, bann la apel li Aboul Bashar Ath-Thani. Savedir per, deziem per de limanite. Parski ki fer, letan bann dimoun ki ti dan bato, se zis Nouh alayhi salam so bann zanfan. Sa, nou tou kone, li ti ena enn garson ki Allah subhanahu wa ta'ala finn nwa li, finn mor kafir ankor. Me selman dan bato la, ti ena zis bann ki ti ena iman. Dan sa tigit bann ki ti ena iman la, se zis Nouh alayhi salam so bann zanfan. Setadir bann la zot ki bann zenerasion finn kontigne, donk nou kapav ti pas ti ena enn vie misie, enn vie madam par isi, izole, me selman zot, zot pa ti ena zenerasion. Donk, nou trouv sa tigit la. E kan nou pou gete ankor, nou pran enn lexanp ankor. Nou pran lexanp, par exanp, dan lepok Daoud alayhi salam. Kan Daoud alayhi salam, zot pe sorti, zot pe al lager kont Goliath, donk kan nou get bann istorien, ena dir ki zot finn sorti avek 80 000 dimoun, bann Bani Israil. Me selman Allah subhanahu wa ta'ala, zot finn ena diskision ant zot, enn parti retourne, ariv omilie enn lot parti semin. Regagn enn lot kalite diskision, enn lot parti retourne, ariv lot plas, Allah Ta'ala fer tes avek zot, enn lot parti retourne. Kan bann la zot finn ariv lor fron lager, pou lager kont Goliath, ena zis 313 dimoun. Dan 80 000, ena zis 313. Savedir bann ki, on dir, bann dimoun ki finn tini ferm, bann dimoun ki zot iman for pou propaz din Allah subhanahu wa ta'ala, savedir mem o detriman de zot lavi. E pou din al delavan, o kour de listwar, nou pou trouv ki ena boukou nafs finn sakrifie pou ki Lislam finn kontign al delavan. Donk, Allah Ta'ala dir, "قليلا ما تؤمنون." Nou gagn dan soura 7, soura Araf, aya 33, Allah Ta'ala dir koumsa, "قليلا ما تذكرون." Bien tigit parmi zot ki rapel. Bien tigit parmi zot ki zot rapel. Parmi seki nou sipoze rapel, se ki nou finn fer enn kontra avek Allah subhanahu wa ta'ala. E Allah Ta'ala dir ankor, "قليلا ما تشكرون." Bien tigit parmi zot ki zot remersi Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kan nou get sa aya Koran, kot Allah Ta'ala pe koz konsernan قليلا la, savedir bien tigit parmi zot, nou trouv, savedir kan li pe koz, Allah Ta'ala li servi sa, kan li servi sa, kan li pou koz konsernan bann dimoun ki ena iman. Donk, mintnan, kan nou pe dir dimoun finn banaliz kalima la ilaha illallah, nou poz enn mizilman enn kestion. Mwa, antan ki enn mizilman, mwa, ki mo kone konsernan sa kalima la? Boukou dimoun, li panse, kan li pe dir la ilaha illallah, savedir konsepsion ki boukou dimoun ena, so krwayans lor sa kalima la, kouma li ete, se ki li panse, li zis panse ki ena enn Bondie. Sa Bondie la, li ena tou pouvwar, tou kapasite, et cetera. Apre sa, kan li panse li pa finn fer aksion, pa fer nanye. Me sa dimoun la, li pe fer enn gran erer, parski ki fer, letan nou pou get realite, nou pou trouv ki bann moushrik Makka, bann la zot ti krwar dan Allah zot. Me selman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan demann, kan nou pou aprann konsernan regleman shirk, nou pou trouv ki Rasoul sallam, ena ki ti pe ador idol, ena ki ti pe pas par fer ador profet, ena ti pe ador dimoun vie, ena ti pe pas par intersesion bann dimoun mor. Rasoul sallam ki finn fer, Rasoul sallam finn met, nou pou amenn so prev depi ayat Koran, kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met tou sa bann seki nou apel bann moushrik la dan enn sel panie. Donk, ki arive la, se ki kalima la ilaha illallah, premie zafer, li ena so bann kondision, li ena so linportans, so verti, li ena so inplikasion, li ena so obligasion, e dernie zafer, li ena so anilasion. Sa nou ti deza fer oparavan, nou ti deza koz konsernan, fer enn seri leson lor bann kondision kalima la ilaha illallah. Donk, kondision kalima la ilaha illallah, ki ete sa? Se sa bann kondision la ki kan enn dimoun, li pou aksepte sa, li fer antre dan li, savedir li pou rant dan Lislam. Fodre li aksepte sa bann kondision la. E kan enn dimoun, boukou dimoun, erer ki zot fer, savedir kan zot dir la ilaha illallah, ki vedir sa? Donk, kan enn dimoun li pronons kalima la ilaha illallah, se enn kiksoz ki li pe dir avek so labous, premie. Deziem, sa parol ki li pe dir la, li bizin ena konviksion dan so leker. E trwaziem, se ki kan li pe dir kalima la ilaha illallah, se ena bann kondision e ena bann aksion ki sa dimoun la li pou bizin fer, e lot kote, ena bann interdiksion ki li bizin pa fer. Kan li pe aksepte kalima la, savedir li oblize fer sa bann aksion la. Donk, enn sinp zafer pou nou konpran. Enn dimoun li rant dan enn travay. Kan li rant dan enn travay, se li pou ena enn list of duties ki li pou bizin fer. Ena kiksoz ki petet dan travay la pou exize ki li pou bizin pa fer. Fodre ki li finn aksepte sa, a se moman la, bann la pou anplway li. Me si enn dimoun, li finn rant travay, li pa'nn aksepte tou sa bann zafer la, savedir definitivman apre, kan nou dir li finn fini, li terminn so probation, ou bizin al rod enn lot dimoun sinpleman parski kifer, li pa finn satisfe avek li, li pa pe respekte bann kondision. Donk, parey kouma, donk, nou dir kalima la ilaha illallah, ena bann parol ki enn dimoun li kapav dir, li finn exit, li finn sorti depi ladan. Ena bann krwayans ki li ena, li finn kit kalima la ilaha illallah, setadir li finn sorti parey. E osi, ena bann aksion ki sa dimoun la li kapav fer, se kan li finn fer sa bann aksion la, ki arive, li finn sorti depi kalima la ilaha illallah. Mintnan, kan enn dimoun li finn sorti depi kalima la ilaha, ki vedir sa? Li pena iman, li finn sorti andeor de Lislam, sa dimoun la, li finn vinn enn kafir, li pou res dan lanfer pou tou letan. Savedir dimoun, zot pa pe pran gravite, konsekans zot bann aksion ki zot fer, ki petet zot finn fini tom ladan, zot pa pe kone, zot pe panse ki zot ankor mizilman. E li pou res dan lanfer eternelman. Sa dimoun la, enn dimoun ki pena iman, savedir li pou res dan lanfer eternelman, e ena bann aksion ki li finn fer, si so iman finn anile, sa dimoun la, li pou res dan lanfer tou letan. E pa zis sa, kote din aster, se ki nou ena, par exanp, enn dimoun, li, si li pena iman, nou pa sipoze mem anter sa dimoun la dan kabaristan mizilman. Donk, nou ena ankor kouma, nou ena boukou bann lalwa ki li aplike. Mintnan, kan nou pou get sa mo nawaqid la. Nawaqid, se enn mo arab. Nawaqid, se enn mo arab. So singilie, se naqid. So singilie, se naqid, avek dad. Donk, ki vedir sa? Huwa hallu wa ifsadu ma inaqada. Hallu vedir, par exanp, enn ne, nou pe detas ne la. Ouswa enn kontra ki nou finn fer, se anilasion oubien disolision konsernan sa kontra la. Donk, par exanp, e sa kiksoz la, kan nou pe koz konsernan nawaqid, dan ninport ki kiksoz ki li rantre, li pou anil li, li gat sa kiksoz la, li detrir li konpletman. Mintnan, letan nou pou rant dan din aster, kan nou pe dir nawaqid al-Islam, ouswa nawaqid ad-din, ki vedir sa? Li vedir se bann kiksoz ki anil din la, ki li gat sa din la, ki li fer dimoun sorti andeor de Lislam. Li anil sa Lislam la, sa iman la net dan leker sa krwayan. Savedir dimoun la, li nepli ena taqwa, li nepli ena iman. Donk, parey kouma wazou, ena bann kiksoz ki kas wazou. Parey kouma swala, nou ena bann kiksoz ki anil swala. Parey koumsa mem, dan Lislam, nou ena bann kiksoz ki anil sa Lislam la. E tousala, li kodifie atraver de kiksoz, prinsipalman. Donk, premie, seki nou apel kitab, savedir Koran, ek deziem, nou ena hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Mintnan, kan nou pe koz, avan nou koz konsernan kondision kalima la ilaha illallah. Kondision ki vedir? Kondision se enn kiksoz ki mo bizin ena pou mo atenn mo lobzektif. Tan ki mo ena sa kondision la, mo pou kapav atenn mo lobzektif. Dimoman mo pena sa kondision la, ouswa mo ti ena kondision, apre kondision la finn anile, ki arive? Lobzektif la, li kraze. Donk, par exanp, kan nou ti get konsernan kalima la ilaha illallah, premie kondision nou ti dir al-ilm. Savedir dimoun la, dimoman ki li rant dan Lislam, ki li bizin fer la, la li vinn obligatwar lor sa dimoun la pou li aprann din Islam. Se enn kondision sa. Savedir, parey kouma enn zanfan, li pe sorti siziem, li pe al rant dan Form 8. Savedir, sa zanfan la, li bizin ena enn minimem nivo ledikasion pou li kapav rant dan Form 8. Enn zanfan, li pe fini Form 5, li pe al fer HSC. Li pou bizin ena enn minimem nivo ledikasion pou li kapav fer HSC. La, ena problem, 5 kredi. Donk, parey, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met bann mezir de baz pou enn dimoun, li rant dan paradi. E sa mezir de baz la, an zeneral, se Allah Ta'ala finn met enn minimem nivo ledikasion pou enn dimoun li ena dan li, pou li kapav rant dan paradi. Donk, an bref, an bien bref, se nou ena premie, nou ena sink pilie de Lislam. Apre sa, nou ena sis pilie de iman. Savedir dimoun bizin ena sa dan li, minimum, demann ki Allah subhanahu wa ta'ala. Exsepsionelman, si koumadir, fer koumadir, nou dir, enn dimoun inn aksepte Lislam zordi la, taler li finn mor, demin li finn mor, sa li vinn enn ka exsepsionel kot Allah Ta'ala li pardonn li. Me selman, li inposib nou gagn enn dimoun ki li finn travers enn lavi nek, li pa konn ki apel swalat, li pa finn konn fer swalat, li pa ti pe fer mem swalat, li pa finn aprann konsernan sa. E kan li pou al kot Allah subhanahu wa ta'ala, dir, "Bon, vwala, to kone kwa, la mo pa ti kone Allah, vwala, vinn retourn mwa lor later, vwala, donn mwa enn sans." Donk, mem nou gagn seki nou apel lalwa internasional, ki swa dan Moris, ki swa dan ninport ki pei, zot dir, "Ignorance is not an excuse." Enn dimoun, si li ignoran konsernan lalwa dan pei la, ninport ki pei ki li finn ale, li pa pou enn eskiz sa. Donk, "Ah, mo pa ti kone pa ki mo pe al dan pei la." Fini, li pa, savedir dimoun la, li bizin, avan li rant dan mem enn pei, li pou bizin aprann tou seki, sa linportans ki nou apel knowledge. Donk, sa nou gagn. Nou gagn deziem kondision, par exanp, dan din, nou ena seki nou apel al-yaqin. Dimoun la, li bizin ena konviksion ki sa Bondie la, se Allah, Rasoul salam, li dernie profet, mesaz la, se mesaz ki li finn amene, din Islam, et cetera. Dimoman ki mem dimoun la, li ti konvinki, li finn rant dan din, apre sa, ki ena arive, li koumans gagn dout lor relizion, so iman, li sote. Trwaziem kondision, nou ti dir koz konsernan ikhlas. Savedir dimoun la, tou bann aksion ki li fer, aksion la, li oblize akonpagne avek sinserite. Si sa dimoun la, li nepli ena sinserite, aksion la, li pou anile otomatikman avek Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, koumsa mem, nou dir, dimoun la ena as-sidq, savedir, din tou seki ena ladan, li laverite. Donk, fodre pa ki dimoun la, li denie kiksoz ki ena dan din. Parski ena kiksoz ki, si dimoun la, li pou denie, ki pou arive, so iman li kapav sote, e li bizin kontan Allah subhanahu wa ta'ala premie, ek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Si demin li koumans swa deteste Rasoul sallam, swa li deteste enn ayat Koran, swa li deteste enn ayat Koran, so iman kapav sote. E din, li oblize aksepte tou. Li pa gagn drwa seki nou apel pick and choose. Savedir, ena, kan nou get insan fason ki li ete, donk, nou tou ena kiksoz ki nou kontan dan li. Ena kiksoz ki petet nou pa tro kontan li. Me selman, li pa kestion nou pa tro kontan li, petet nou pa tro kapav pratik li. Me pa vedir mo bizin deteste sa kiksoz la. Mo kapav ena enn febles dan mwa, me mo pa gagn drwa deteste lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, kouma ninport dan sa bann kondision ki nou finn mansione, ena ankor bann lezot kondision, kouma sa kondision la, li kase, ki arive, sa dimoun la, so iman, li pou sote. Mintnan, nou gagn enn hadith Omar radiallahu anhu, kot li mansionn sa mo nawaqid la. Li dir, an Omar ibn Khattab, li dir, "تنقض عرى الإسلام عروة عروة." Tunqadu, sa mo nawaqid, naqid so verb. Kot li dir, din, li pou kase bout bout, li pou anile. Ura al-Islam, setadir, sak letan kan finn traverse, nou gagn kot dimoun li perdi enn parti knowledge, enn parti din ki ale. E li dir, sak fwa ki, on va dir, dimoun, enn parti pou kase, zot pou atrap lot bout. Ena enn lot riwayat ki dir, "إذا نشأ في الإسلام من لا يعرف الجاهلية." E sa pou arive pou kot bann dimoun, zot pa pou ena sa kontra, zot pa pou konn bann lemal, zot pa pou konn jahiliya kouma zot ti ete. Parski ki fer, kan nou get bann sahaba, zot ena sa kontras la dan zot. Ki vedir sa? Savedir zot finn viv dan de lepok zot. Ki lepok? Enn kot pa ti ena Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot nou dir bann pli pir lepok kot zot ti ena. Apre kan Rasoul sallam finn vini, zot konn sa lepok pir la, e zot finn konn sa bon lepok avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Donk, Omar radiallahu anhu dir, seki mo per ankor, seki pou ariv enn lepok kot dimoun zot konn zis sa bon lepok la, zot pa pou konn lemal. Apre, par devan ankor, pou ena lemal ki pou vini avek zot, ki pou arive, zot pa pou tro kapav diferansie. Donk, mintnan, Allah Taala dir dan Koran, "ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله." Selwi ki finn fer koufr avek iman, sertennman sa dimoun la, so aksion, li finn anile. E Allah Taala, konsernan anilasion iman, Allah Taala finn donn enn sever extraordiner a Rasoul sallam ek 124 000 profet. Allah Taala dir dan soura Zumar, "ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك." Sertennman, nou finn revel a twa, a twa, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, "وإلى الذين من قبلك," e bann ki finn vinn avan twa. لئن أشركت ليحبطن عملك. Ki si to ti fer shirk, savedir, o Rasoul sallam, to met asosie avek Allah subhanahu wa ta'ala, tou to bann aksion ti pou anile. ولتكونن من الخاسرين. E to ti pou vinn parmi bann perdan, bann ki finn fer fait. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. Allah subhanahu wa ta'ala, ador li e vinn parmi bann ki remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, la, nou ena bann regleman ki nou sipoze aprann aster. Nou ena bann regleman ki nou bizin aprann konsernan seki nou apel nawaqid al-iman. Donk, enn dimoun, fer kouma dir zordi la, li konverti, li rant dan din. Ki ena arive la? Sa dimoun la, li pou bizin aprann konsernan din. Li pou bizin aprann kouma fer namaz. Donk, fer kouma dir enn dimoun li konverti aster la, demin namaz fajar, li bizin fer namaz fajar dan masjid la. Enn misie, si li konverti. Dimoun la, li pa pou konn nanye, li rant avek jamaat, li koumans swiv, savedir ziska ki obligatwar lor li la, li pou bizin aprann. Li pou bizin aprann kouma pou fer namaz. Donk, bann erer ki bann dimoun fer aster, zot finn aprann zis ki bann kiksoz, ki bann obligasion ki ena. Zot pa aprann aster ki bann kiksoz ki kapav fer mwa sorti dan Lislam. Zot aprann zis rantre, zot pa aprann exit. Savedir ki arive la? Si dimoun la, li pa konn exit, ki kiksoz ki fer li sorti andeor de Lislam, savedir, si dime li tom dan sa kiksoz ki pe fer li sorti andeor Lislam, li pa pou gagn panse li rant dan Lislam. Sa enn regleman extra inportan ki bann savan zot finn avanse. E zot dir, li oblize kone. Parey kouma nou oblize aprann konsernan ibadat, parey koumsa nou oblize aprann konsernan anilasion osi. Toulede ansam, paralel. Fodre pa ki li aprann zis kote ibadat, kote obligasion, li bliye interdiksion. Savedir, enn dimoun li pa kapav aprann zis halal, li pa konn haram. Li bizin aprann toulede. Li bizin aprann halal pou li fer li. Li bizin konn osi haram. Pou ki fer? Ki fer li aprann haram? Pou li evit li. Donk, bann savan ki zot dir aster, zot dir, عرفت الشر لا للشر ولكن للتوقي. Li dir, mo finn aprann konsernan lemal, لا للشر, pa pou fer sa lemal la. Mo finn aprann konsernan lemal, me pa pou al pratik lemal. ولكن للتوقي, pou mo kapav pran prekosion kont sa lemal la. Savedir, parey kouma enn dimoun, li aprann bann obligasion dan din, li bizin aprann osi bann kiksoz ki haram. E parmi bann pli gran kiksoz ki haram, se sa bann nawaqid ad-din la, sa enn. Deziem, pou li aprann sa, aster, li fardu ain. Fardu ain ki vedir li obligatwar lor sak individi, lor sak mizilman, pou konn sa bann nawaqid la, pou li pa tom ladan. Donk, selwi ki pa konn lemal, definitivman, kouma nou finn dir, ninport ki ler, li pa kone, li pou tom dan sa lemal la. Mintnan, ena enn lot danze aster. Enn lot extra gran danze dan din ki nou pe fer fas zordi, se ki nou ena, nou pou ena bann imam, bann dari, bann maulana, bann molvi, et cetera, bann sef relizie, ki zot, zot pou invit dimoun, Rasoul dir koumsa, seki mo per pou sa ummat la, a'immatul mudillin, pou ena bann imam, bann sef. Ki zot pou fer, zot, zot pou dibout kot laport lanfer. Ki zot pou fer la? Zot pou invit zot. E laplipar bann dimoun, lamas ki pou fer, dimoman ki lamas li ignoran, li pa finn aprann konsernan so din, ki li pou fer? Li pou swiv imam la avegleman. E ki pou arive? Imam la pou egar li. Apre ki pou fer? Imam la si pou rant dan lanfer, ek sa bann dimoun ki zot finn swiv sa bann imam la avegleman, zot osi zot fer parey. Parey kouma bann Zwif avek bann kretien. Kouma, savedir, kan nou get zot pret ti pe mem san zot liv. Zot pret ti pe mem san zot liv. Me selman ki'nn arive, zot pa ti pe kas latet. Pou zot sa, parski ki fer? Nou retourn sa premie pwin ki mo finn dir zot la. Premie zafer ki zot finn fer, zot banaliz zot relizion. Zot relizion, li nepli, va dir, vinn enn zafer, zot pa fight pou relizion la. Ninport ki pe fer relizion la, e dan fason kouma nou dir, dimoun la ena so travay, so madam, so fami trankil dan lakaz, so bann zanfan korek, so travay korek, kouma dir, so lavi pe roule, be pa mo problem sa. Savedir ki'nn arive, kan din la ariv ninport ki zafer, zot falsifie din la, ki li fer, li pa kas latet avek sa. Donk, aster ki pou ena, Rasoul dir ankor, bann la ki zot pou fer, zot pou anbelir foste, zot pou kouver foste avek laverite. Zot pou kouver foste avek laverite. Donk, dan din, nou apel sa bann shubuhat. Shubuhat ki vedir, kouma dir, bann dout. E zordi, nou trouv boukou dimoun koumsa, me sa bann la mizilman, mem sa, nou bann frer, mem sa, et cetera. Parski fer, dimoun la, li pa konn so din la, li. Dimoun la, li pa finn konn, li pa konn so din, li pa konn dan akida la, sa dimoun la ki ete sa. Li pa konn diferansie aster. Kan dimoun la li ankor dan Lislam, kan li finn sote. Pou li ki ena arive, li finn pran tou, li finn parey, li finn pran tou, li finn met dan enn sel panie. Donk, mintnan nou pou ena osi ki pou ena enn bann dimoun, zot, savedir enn bann ki pou kouver laverite avek foste, e zot pou fer laverite la paret fos, e zot pou kouver foste avek laverite. Savedir zot pou amenn avek bann shubha, bann dout avek bann dimoun, kot zot pou fer sa kiksoz ki fos la paret vre. Zot pou fer sa bann kiksoz ki fos la paret vre pou bann dimoun. E a se moman ki pou arive, nou pou ena boukou dimoun ki pou tom dan sa bann piez de sa bann imam, sa bann dari, et cetera, ki zot pe invit dimoun ki swa molvi, maulana, et cetera. Donk, nou ena tou le kote, nou ena seki bon, nou ena seki move. Donk, enn dimoun ki li bizin fer li, li pou bizin aprann so din. Enn. Deziem, sa dimoun la, li obligatwar lor li pou li lir Koran, pou li fer resers. E ninport enn regleman ankor aster, tande, ninport kisannla ki li pe rod laverite, Allah Taala pou fer li trouv laverite. Enn regleman dan din sa. Ninport kisannla ki pe rod laverite, Allah Taala pou fer li trouv laverite, ninport kot dimoun la li ete. Ninport kot dimoun la li ete dan lemond, ninport kisannla dimoun la li ete. Savedir ki li swa li enn mizilman, li enn non-mizilman, li enn kafir, li enn moushrik, et cetera. Si sa dimoun la li pe rod din Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Taala pou fer li trouv relizion la. E nou get, par exanp, avan larive Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kot ti ena bann dimoun ki ti pe rod laverite, ena finn al dan Lerop, et cetera, et cetera. Kot ena mem finn mor dan sa leta la, me selman Allah subhanahu wa ta'ala ki finn fer, Allah Taala finn donn zot, Allah Taala finn donn zot paradi. Donk, sa dimoun la, enn lot regleman ankor, se kan li pou aprann din, sa konesans ki li pou gagne konsernan so din la, sa pou vinn enn baryer. Savedir sa pou vinn enn baryer solid, li kone kan li pou travers par sa laport la, li pou exit depi dan din. Savedir ki pou arive, li pou res alinteryer de Lislam touletan. Sa pou protez li tom dan legarman, sa pou protez li, kouma dir, exit, savedir so iman li proteze. So iman, par lord Allah subhanahu wa ta'ala, so iman zame li pou kraze. Enn lot regleman ankor. Bann savan zot dir koumsa, "Kayfa yattaqi man la yadri ma yattaqi?" Kouma enn dimoun li pou kapav per enn kiksoz kan li pa kone, li pa kone ki pou gagn per? Par exanp, nou pran lexanp, enn zafer ki nou tou nou aprann dan din, se ki shirk, sa mem pli gran, pli gran pese ki ena. Me si enn dimoun, par exanp, donk, dan bann semenn ki pou vini avek nou, nou pou al devlope. Apartir lot semenn, nou pou aprann konsernan, par exanp, listwar de shirk, extra inportan. Nou pou aprann definision shirk dan din. Nou pou al aprann kategorizasion, kouma bann savan zot finn klasifie shirk, peti shirk, gran shirk, shirk avek labous, shirk avek aksion, shirk avek konviksion, et cetera. Donk, nou pou al aprann konsernan tou sa bann kategori la. Ki kalite shirk fer enn dimoun sorti dan Lislam, ki kalite shirk enn dimoun dan enn fason nou dir li ankor dan Lislam. Donk, fodre ki enn dimoun li konn diferansie sa bann kiksoz la. Sa dimoun la, li konn so bann limit. Li konn so gravite, sa pese la, li konn so konsekans, li konn so danze, li pa vinn vilnerab, e koumsa, li pa, par permision Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou tom ladan. Donk, mintnan, nou gagn enn sahaba ki apel Hudhaifa ibnul Yamani. Hudhaifa ibnul Yamani, li dir koumsa, كان أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم يسألونه عن الخير. Li dir koumsa, dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, bann sahaba zot, zot ti kontan poz Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kestion konsernan tou bann dibien ki ena, savedir tel aksion ki pou amenn dan paradi, ki so verti, et cetera, et cetera, et cetera. Donk, li dir, "وكنت أسأل عن الشر مخافة." Li dir, mwa, se mwa touletan, savedir, kouma li dir, laplipar, zeneral bann sahaba ki zot touletan, zot ti kontan poz kestion konsernan bann bon aksion, konsernan bann fadail al-a'mal, valer, verti sa bann aksion la, kouma sa aksion la pou amenn zot dan paradi, ki so valer, ki rekonpans zot pou gagne avek Allah subhanahu wa ta'ala, et cetera. Donk, Hudhaifa ibn Yamani, li ti sahaba, kouma dir, enn tipe lekontrer dan sa kiksoz la. Li, touletan ki li ti pe poze li, li poz kestion konsernan bann move kiksoz, konsernan haram, et cetera. مخافة. مخافة ki li dir, mo gagn per. Mo gagn per kouma ki zafer aster? Bann savan, letan zot fer tafsir konsernan sa mo makhafatan la, zot dir kouma, khawf min ash-sharr. Li dir, mo ti per konsernan sa ditour ki ena dan sa bann pese la. Mo ti gagn per konsernan sa ditour ki ena dan sa bann pese la. So danze ki ena ladan, so gravite, so konsekans. Donk, ki kiksoz ki pou anpes mwa tom dan sa pese la, se fodre mo ena konesans la. Fodre mo ena aprann konsernan sa pese la. E akoz samem ki Huzaifa ibn al-Yamani, toultan ki ti pe fer li, li ti pe poz kestion. E sa ti pe permet li, li ti pe averti. E mem li ti pe averti bann lezot konsernan bann lemal. E nou trouv tou bann, laplipar, boukou bann hadith konsernan fitna, bann fitna ki pou ena konsernan bann ashratu sa'a, et cetera, li pou raporte par sa gran sahaba ki apel Huzaifa ibn al-Yamani. E pa zis sa, donk, enn, li vinn enn soz pou noumem. Li enn avertisman pou noumem, savedir nou proteze nou. Deziem, nou kapav averti lezot. Mintnan, enn spesialite ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Allah Taala dir, "Wal takun minkum ummatun yad'una ila al-khayr." E ki swa parmi zot, enn ti group dimoun ki zot invit ver lebien. "Ta'muruna bil ma'rufi", zot ordonn lebien, "wa tanhawna 'anil munkar", e zot anpes lemal. Mintnan, pou enn dimoun li anpes lemal, ena bann kondision ki sharia finn mete. Fodre ki sa dimoun la, li konn sa bann kondision la. Si li pa konn sa bann kondision la, ki arive? Konesans, konesans konsernan lemal. Enn zafer ki extrem inportan dan din. Enn lot ayat Koran ankor, Allah Taala dir dan soura Ali Imran, ayat 110, "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas." Zot mem, zot parmi bann meyer kominote ki Allah subhanahu wa taala finn tire parmi dan limanite net. Ta'mur, donk par ki kondision ki Allah Taala finn mete, ki kiksoz Allah Taala vedir finn demark nou, ummat Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, avek bann lezot pep avan, "Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna 'anil munkar." Seki zot ti pe ordonn lebien e zot ti pe anpes lemal, "wa tu'minuna billah", e zot amenn iman lor Allah subhanahu wa ta'ala. Donk, pli gran pese, se pa enn dimoun seki linn konpran, seki par so lozik. Se pa gete, donk, tou sa bann pese ki pe fer dimoun sorti dan Lislam la, fodre pa ki li vinn, kouma dir, par enn dimoun ki pe dir, mwa, mo pe dir sa, non. Li kodifie sa par Kitab wa Sunna, savedir, ena so ayat Koran ki li pou montre ki sa kiksoz la, li pe tir dimoun la andeor li. Ena so bann hadith ki li pe montre ki sa pese la, li pe tir sa dimoun la andeor de Lislam. Par exanp, nou ena pli gran pese, shirk. Allah Taala dir, par exanp, "Inna shirka la zulmun azim." Sertennman, shirk se enn pli gran zulm ki enn dimoun li kapav fer. Ouswa Allah Taala dir koumsa, par exanp, dan shirk, "Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi shay'a." Sertennman, Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou pardonn enn dimoun ki finn fer shirk avek li. Savedir, enn dimoun li finn mor, ena shirk dan so leker, Allah Taala pa pardonn li. Li pou res dan lanfer pou touletan. Me Allah Taala ki dir apre, "Wa yaghfiru duna dhalika liman yasha." Me apar sa, Allah subhanahu wa ta'ala ki pou fer ninport kisannla ki pese ki li finn fer, Allah Taala dir koumsa li kapav pardonn. Savedir dan diskresion Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, la, li bon nou kone aster la. Donk, dan sa bann kiksoz, dan sa bann nawaqid la, ki bann kalite nawaqid ena? Mintnan, nou ena de zafer aster la. Nou ena ki nou apel nawaqid, nou ena ki nou apel nawaqis. Diferans ki ena, enn pwin, enn sad, ena sad, ena dad. Nawaqid avek nawaqis. Donk, ki diferans ki ena? Nawaqid ki ete la, se tou bann kiksoz ki nou finn dir, ki li fer sa dimoun la sorti dan din, li fer dimoun la sorti dan Lislam. Sa dimoun la nepli ena iman dan so leker. So liv finn ferme. So bann bon aksion finn aret aksepte kot Allah subhanahu wa ta'ala. Sa nou apel sa nawaqid. Savedir ena bann aksion ki li fer, ki anil nou iman. Me ena lot bann kiksoz ki nou apel nawaqis. Nawaqis ki vedir? Nawaqis, savedir nou ena bann aksion ki sa dimoun la li koumans fer. Ki arive? Sa aksion la, li, dimoun la, li ankor ena iman. Me selman so iman, par sa pese ki li pe fer la, sa bann move aksion la, pese la pou diminie. Me selman dimoun la ankor ena aslul iman dan so leker, savedir orizinn iman la, li ankor la mem, me selman iman la, li afebli par sa pese la. Iman la, li pou afebli, e sa pese la, savedir li pou dan so balans kote gos, zour qiyama, li afekte, pese la, li afekte so iman. Pese la, li afekte sa dimoun la so iman, me selman, li pa gat so iman, kot li tir iman la net dan so leker. Donk, par exanp, nou ena Imam Al-Zahabi, li finn ekrir enn liv ki apel Al-Kabair. Kabair, savedir les grands péchés majeurs, bann gran pese ki nou fer. Donk, tousala, se nou apel sa nawa, sa liv la net, kan nou pou lir li, nou get bann pese ki li finn, laplipar bann pese ki li finn mansione, apar sirk, apar enn de bann koumansman, laplipar seki ete, se nawaqis. Se bann aksion ki nou fer, ki sa ki pou fer, kan enn dimoun li fer sa bann aksion la, se li pou diminie so iman, me li pa pou tir li dan Lislam. Savedir, inshallah, semenn prosenn, nou pou kontigne, nou pou aprann, nou pou pran koumansman semenn prosenn, nou pou koumans avek listwar de sirk. Nou pou koumans avek so listwar, nou pou aprann sirk pandan enn de semenn oubien trwa semenn, nou pou detay sirk la bien. Apre sa, nou pou aprann osi konsernan listwar de sehr, lasorselri, parski se pa mem zafer ki pou tir enn dimoun dan Lislam. Donk, nou pa pral, kan nou pe dir nou pral aprann listwar lasorselri, nou pa pral montre kouma fer okenn. Nou pe get li dan enn pwin de vi de aqida, savedir sa aksion ki apel sorselri la, ki lefe ki ena lor enn dimoun ki li fer sa aksion la, lor sa dimoun la, so iman, kouma li tir sa dimoun la, ki prev ki Allah Taala finn amene depi dan Koran, kot li montre nou ki enn dimoun kan li pe pratik lasorselri, ouswa li finn al get enn sorsie, enn treter, et cetera, ki sa pou tir li andeor de